Ok yom. Ces zoo siab tshaj plaws hnub no kuv nraug Hmoob Lauj tau los ntsib peb tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus nyob saum YouTube, saum YouTube yom. Ces ua ntej kuv yuav los hais txog zaj no ces kuv zoo siab tshaj plaws li. Tab sis kuv yuav hais txog zaj no ces kuv hais txog ntawm peb cov tub ntxhais hluas na yom. Txawm tias leej twg xav noog no los ho noog, ho tsis xav noog no ces kuv kuj tsis xav li cas thiab. Kuv hais txog peb cov tub ntxhais hluas txoj kev hlub kom peb ib tug tsis txhob mus dag ntxias ib tug. Ces kuv yuav hais txog peb cov tub ntej na. Kuv hais txog peb cov tub li no, tub yog hais tias yus nyiam tus hluas nkauj ntawd tiag ces yus mam li tham nws yuav nws xwb, tsis txhob ua kom nws mob siab. Ho yog tias koj tsis nyiam nws no los ces koj tsis txhob dag ntxias nws lub cev coj los ua koj tej koj tug. Koj tsuas yog koj xav tias saib nws zoo yam li koj tus muam los sis tias saib nws zoo yam li koj tus phooj ywg xwb no ces koj tsis txhob ua kom nws qaug siab rau koj, thiab koj txhob muab nws lub cev rau ua li koj tug. Vim rau qhov tias peb ua neej nyob tsuas paub hnub no xwb tsis paub tag kis. Yog thaum twg koj dag ntxias tau nws lub cev lawm, yog tias hmoov tsis zoo nws ho mus noj tshuaj tuag ne, thaum ntawd peb yuav mag lav. Li ntawd kuv thiaj xav tias peb tsis txhob ua li ntawd. Thaum kuv qhia rau peb cov tub tias yog tias koj nyiam tus twg tiag tiag koj mus nrhiav, yog tias koj pom thaum twg tias koj nyiam tus hluas nkauj tag koj lub siab, tag koj lub ntsws, ces koj mam li tham mam li yuav xwb, tsis txhob dag ntxias. Koj pom tus ntawd ib nyuag zoo nkauj ces koj txawm mus noog tias tus muam koj lub npe li cas koj mus tus hlub. Koj noog tias koj lub npe hu li cas, koj xeem dab tsi koj puas tau muaj tus hlub. Koj mus noog li ntawd ces, vim rau qhov tias peb cov tub pom leej twg zoo nkauj yeej nyiam leej twg, tab sis yog tias peb nyuam qhuav pom kiag xwb, peb pom nws zoo nkauj xwb peb txawm tias twb nyiam nws lawm no xyov nws puas yuav nyiam yus, yus paub tias yus nyiam nws xwb tsis paub xyov nws puas yuav nyiam yus. Yog li ntawd peb tsis txhob maj maj tias ntshe nws twb nyiam yus lawm thiab. Yog li ntawd kuv thiaj hais li no, peb noog nws kom zoo tias tus hlub, koj puas tau muaj tus hlub no yom. Ces nws tias tej zaum nws muaj lawm tab sis nws tias tsis tau muaj no yom. Ces peb yuav nrog nws tham kuv li muaj ib ntus. Ces thaum ntawd ces tom qab no peb mam paub tias nws muaj no ces thaum ntawd yuav mob peb lub siab tshaj plaws li. Yog li ntawd kuv thiaj xav tias hnub no kuv yuav los ua zaj video no los qhia rau peb ib tsoom tub ntxhais hluas. Yog li ntawd kuv hais li no yom, peb tub xav kom tias peb tau lub neej zoo ua ces thaum uas peb nrhiav tus hluas nkauj uas koj xav tias koj nrhiav koj tham koj yuav, koj nrhiav tus uas koj nyiam tag siab tag ntsws. Kuv tsis hais txog peb cov tub cov ntxhais los kuj yam li ntawd. Tag siab tag ntsws peb mam li tham, tsis txhob tias tham tus ua dog dig xwb, vim rau qhov tias txoj kev hlub tsis zoo ua si. Peb cov tub tej zaum tsis tau, kuv tsis tau hais tag thiab tab sis kuv los hais txog cov ntxhais. Peb cov ntxhais na yom, peb twb muaj tus hlub lawm ces peb tsis txhob hais rau lawv tias peb tsis tau muaj no yom, vim rau qhov tias cov nyuam tub pom peb ces lawv nyiam peb ces lawv los noog tias koj lub npe hu li cas no, peb qhia npe qhia xeem tag ces lawv noog tias koj puas tau muaj tus hlub no yom. Ces yus twb muaj lawm tab sis yus tias xyov yog nej xav nej li cas os, tab sis nyob li ntawd kuv kuj xav tias ntshe yog tias yus tsis tham tus ntawd, nyob tsam tom qab no tus ntawd tso yus ces yus tau txoj kev mob siab, ces yuav tsis muaj tej tus los nplig yus lub siab lawm, yog li nej thiaj dag tias tsis tau muaj. Tab sis ntawm kuv tsuas xav li ntawd xwb, tsis paub tias puas yog thiab. Tab sis txawm tias zaj video no kuv ua li no xyov haum nej tsis haum kuv kuj tsis tau paub thiab, tab sis txawm tias zoo tsis zoo los kuv xav tias kuv yuav muab tso tawm. Cov no ces zaj video no ces kuv ua li no ces yog tias tus txawj noog ces yuav zoo, xav tias zoo, tus tsis txawj noog ces lawv tias yog kuv tab tom cem no yom. Thiab cov nyuam tub yog tias txawj noog no lauj no ces nkawd yuav tias yog kawg, ces yuav txum xyaum li ntawd, tab sis tsis txawj noog ces lawv tias, hu, cas koj niam muab peb lub qe qhia mus rau cov hluas nkauj tas es li no es tom qab no peb yuav ua li cas no thiab yom. Tab sis kuv los hais li no xwb, peb cov nyuam ntxhais yog tias koj twb muaj tus hlub lawm koj txhob dag tus nyuam tub ntawd tias kuv tsis tau muaj tus hlub. Nkawd los noog tias leej muam koj lub npe li cas thiab koj xeem dab tsi thiab koj puas tau muaj tus hlub lawm. no ces peb, yog tias peb twb muaj lawm ces peb tseem qhia ncaj ncaj tias peb twb muaj lawm. Tsis tau muaj no ces tom qab no yuav ua rau kev mob siab, vim rau qhov tias peb ua neej nyob tsuas paub hnub no xwb tsis paub tag kis thiab yus yuav zoo li cas. Yog li ntawd kuv xav kom peb tsis txhob dag dag li ntawd nyob tsam ces ho muaj tib neeg tuag yom, ces peb ho mag lav thiab. Vim rau qhov tias txoj kev hlub tsis zoo ua si, nej dag nws tas ces nws yuav mob mob nws lub siab ces nws mus noj tshuaj tuag thiab ces koj yuav mag lav, ces txoj kev ntawd tsis zoo ua si na. Ces kuv hais li no thiab xwb, tab sis kuv mas tej zaum tseem tsis tau hais tas thiab, tseem tshuav tej yam thiab tab sis mas zoo li tsis tshua nco qab lawm, yog li ces kuv yuav los hais li no xwb. Yog tias nej ho txaus siab no lauj no ces kuj tsis cas, ho tsis txaus siab no ces nej tuaj ntsib ntawm kuv, kuv lub nick Facebook hu ua Tub Meej Lauj no, nej tsis txaus siab ces nej tshem kuv lub nick Facebook peb mam sib tham ho. Ces peb los sib ntsib zoo li no xwb, es mam sib ntsib dua.